Boneddigion, boneddigesau, bwyllgor y Steddfod fach, gynghorwyr plwyf, blantos, bobl goman a crach. Diolch i chi am y gwahoddiad i gael bod yn Llywydd Dydd. Ie, fi yw Lord Cwm Boncyn, yr un lwyddodd i fynd yn rhydd. Ydy, mae'n nais cael bod yma yng Nghwm Boncyn unwaith to, i weld yr hen wynebau, yr un hen wynebau bob tro. Mae'n dda mod i'n gallu dod nôl yma i gefnogi'r Steddfod fach. Mae'n siŵr bod fy enw ar y poster yn cadw'r ticket sales yn iach. Mae'n syndod i mi bod ei Steddfod Cwm Boncyn yma o hyd. Rwy'n cofio dod yma yn Crwtyn a dysgu pethau pwysig y byd, tra roedd y plant eraill yn canu ac adrodd a gwneud rhyw glemau. Ro'n i'n astudio'r Financial Times wedi guddio mewn llyfr yma. Do, fe wnes i lwyddo. Llwyddo'n arbennig iawn. I greu miliynau di-ben draw, mae'n wir bod gen i ddawn. Mae gen i fis yng nghwmni Sony, yn Ford mae gen i Shaz. Rwy ar fwrdd cyfarwyddwyr HSBC, Vodafone a Mars. Ond rwy hefyd yn berchen ar 100 o dau yng Nghwm Boncyn, wy'n fuddsodwr moesol. Chwarae teg i fi yn te am gefnogi'r economi leol. Mi gollais lot o oriau mewn un buddsoddiad a aeth yn dead. Y buddsoddiad gweithaf yn y byd oedd yn y byd. Diolch am ddim byd, Ned. Mae hefyd gen i gysylltiadau gyda phobl bwysig iawn, fel James Murdoch, Boris Johnson, Dewi Prysor a Gordon Brown. Rwy'n cael fy ngwahodd weithiau i swper gyda David Beckham, ond os dim byth ganddo sgwrs ddiddorol, heblaw am ffwtbol, felly Beckham. Ac wrth ddod nôl i Gwm Boncyn heddi, rwy am rannu'n hael ofnadwy. Na, nid fy nghyfoeth helaeth, ond cyngor amhrisiadwy. Dyma fy neges i blant y cwm, ac i'w plant, ac i blant ei plant. Mae pethau pwysicach yn y byd na adrodd a chari cerdant, ac na phoener am galon hapus, calon onest, calon lan. Mynwch gael bywyd moethus, air y byd a'i berlau man. Ac fel hyn rwy'n cynnig gobaith i bob croten fach a chrwtyn. Gadewch y cwm, ac fe allwch chi fod yn rhywun fel Lord Cwm Boncyn.